Í vetur höldum við áfram að rannsaka hinn mannlega þátt. Og næst það Dóri DNA. Ég verð að lifa í grín. Ég byrja að djóka þegar ég vakna á morgnana og ég hætti því rétt árið fyrir að svo. Snillingurinn með spékoppana, já, brandarana. Þú veist, ég að vinna svo með lúk sem ég kalla sterki maðurinn í sirkusnum. Sjálfstætt fólk, stöð tvö, sunnudagskvöld. Hérna setjum maður, svona. Það með tuga áfall, fyrir sveit. Villibráða hlaðborð með Úlfari á Grand Hotel Reykjavík, 4. og 5. október. Pantanir í síma 514 8000. Grand.is